Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, hari ini kita bertemu lagi dengan materi tahsin dan tahfidz ya. Tahsin itu apa? Tahsin itu memperbagus bacaan. Jadi kalau dalam Al-Quran itu namanya tahsin ya. Jadi memperbaiki bacaan dengan tajwid, kemudian hurufnya, kemudian panjang pendeknya itu namanya tahsin ya. Ya, sini kita tahsinnya memakai surat Al-Insan ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hal anta 'alal insani hinun minad dahri lam yakun syai'an madhkura. Hal anta, hal anta, tanya ini panjang. Hal anta 'alal ini dengung. Hal anta 'alal insani hinum ini juga dengung ya. Hinum minad dahri lam yakun syai'an ini zal ya, zal bukan zal. Syai'an mazkura. Hal anta 'alal insani hinum dahri lam yakun syai'an mazkura. Kemudian inna khalaqnal insana min nutfatin amsyaj. Inna ini tunggu. Inna khalaqnal ini ada qalqalah. Inna khalaqnal ini juga dengung. Inna khalaqnal insana min ini juga dengung. Min nutfatin ini enggak pakai dengung jelas. Min nutfatin amsyaj. Ini ada pantulannya ya, qalqalahnya. Inna khalaqnal insana min nutfatin amsyaj. Nah, sholat ini ada tanda sholat ya. Ada tanda sholat. Sholat di dalam Al-Quran itu artinya al-waslu aula. Ya. Jadi diteruskan lebih utama. Tapi bukan berarti tidak boleh berhenti. Boleh berhenti, tapi kalau diteruskan itu lebih bagus. Ya. Inna khalaqnal insana min nutfatin amsyajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Kalau misalnya berhenti ya, Pak, boleh-boleh. Inna khalaqnal insana min nutfatin amsyaj nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Nab ya, ini ada pantulan qalqalah. Nabtalihi faja'alnahu dibaca pendek. Nabtalihi faja'alnahu nanya panjang satu alif ya.
nabtalihi faja'alnahu sami'an. Nah, ini ada bacaan ya, ada bacaan tajwid. Ada bacaan tajwid yang harus dibaca mendengung dan suara tanwin diganti menjadi suara mim. Nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Shotnya basira. Ya, sama dipraktekkan ya. Inna hadainahu sabila imma syakiran wa imma kafuran. Syakiran. Nah, syanya ini tebal. Inna hadainahu sabila imma syakiran raw, ini mendengung ya, ada bacaan tajwidnya. Syakiran wa imma kafura. Ya, ini ada bacaan tajwidnya. Selanjutnya inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Inna dengung, nah panjang ya. Nanti kalau sudah pada bacaan mat, insya Allah nanti tahu ini bacaan mat apa ya. Inna a'tadna ini ada pantulan karena ada kol-kola. Inna ya, ini hamzah sama ain beda ya. A'tadna inna a'tadna lil kafirina salasila. Ini di sini la yang ada alif, tapi alifnya di atasnya ada bundar kecil. Ini namanya bacaan gharib muskilat ya. Ada bacaan gharib muskilat di mana la yang di sini, yang biasanya la kalau disertai dengan alif itu harus dibaca panjang, di sini harus dibaca pendek. Ya, kenapa ya? Karena gharib muskilat. Salasila wa al. Kalau berhenti lamnya dibaca sukun. Salasil. Inna a'tadna lil kafirina salasil. Kalau lanjut dibaca pendek. Inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlalan wa ya, ini ghain. Wa aghlalan dengung. Wa aghlalan wa sa'ira. Inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Ayat selanjutnya innal dengung juga ya, tapi kita belum sampai pada nun tasydid. Nanti akan saya sampaikan setelah selesai bab nun sukun dan tanwin ya. Innal abrara lal. Nah, ini tidak boleh ada tawalud. Tawalud itu artinya le ya, di suara le gitu ya. Jadi harus jelas. Innal abrara. Jelasnya juga tidak boleh terjeda. Innal nggak boleh. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Lanjut. Ainain, ada dengung ya. Ainain yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Jadi nanti dipraktekkan di rumah surat Al-Insan. Surat Al-Insan itu 29 ya.
Nah, setelah dibaca, nanti coba diuraikan bacaan tajwidnya yang sudah pernah saya ajarkan ya, termasuk idhar halki, idgham bigunah, idgham bilaguna, sama iklab ya. Jadi diuraikan, dipraktekkan bacaannya sama diuraikan ya. Oke, kita lanjut di hafalan ya, tahfidz surat An-Naba ayat 27 sampai 30. Bismillahirrahmanirrahim. Kita nambah dulu di ayat 27. Innahum kanu la yarjuna hisaban. Dibaca pelan-pelan, diteliti hurufnya, panjang pendeknya, tajwidnya ya, sama dihafalkan. Innahum kanu la yarjuna hisaba. Diulangi lagi. Innahum kanu la yarjuna hisaba. Diulangi lagi. Innahum kanu la yarjuna hisaba. Kalau sudah hafal, diulangi dari ayat pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun 'anin naba'il 'azim alladzi hum fihi mukhtalifun. Kalla saya'lamun. Tsumma kalla saya'lamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna nawmakum subata wa ja'alna al-laila libasa wa ja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada wa ja'alna sirajan wahhaja wa anzalna minal mu'sirati ma'an sajjaja linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa. Inna yawmal fasli kana miqata yawma yunfakhu fis suri fatatuna afwaja wa futihatis samaa'u fakanat abwaba wa suyyiratil jibalu fakanat saraba. Inna jahannama kanat mirsada lit-taghina ma'aba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala syaraba illa hamiman wa ghassaqa jazaa'an wifaqa innahum kanu la yarjuna hisaba. Kalau sudah lancar, nambah ayat 28. Wa kadzabu bi ayatina kidzaba. Zalnya ditasydid ya. Wa kadzabu bi ayatina kidzaba. Ulangi sampai hafal dan lancar. Wa kadzabu bi ayatina kidzaba. Lagi.
وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا كِذَّابًا. Kalau sudah hafal, diulangi dari ayat pertama. Amma yatasaalun 'anil naba'il 'azim alladzi hum fihi mukhtalifun. Kalla saya'lamun. Thumma kalla saya'lamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna nawmakum subata wa ja'alna al-laila libasa wa ja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada wa ja'alna sirajan wahhaja wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa inna yawmal fasli kana miqata yawma yunfakhu fis suri fatatuna afwaja wa futihatis samaa'u fakanat abwaba wa suyyiratil jibalu fakanat saraban inna jahannama kanat mirsada lit-taghina ma'aba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala syaraban illa hamiman wa ghassaqa jazaa'an wifaqa innahum kanu la yarjuna hisaba wa kazzabu bi ayatina kizzaba. Kalau sudah lancar, sudah hafal, lanjut nambah ayat 28, 29. Wa kulla syai'in syanya tebal, innya jelas. Wa kulla syai'in ahsaynahu kitaba wa kulla syai'in ahsaynahu kitaba. Diulangi sampai lancar. Wa kulla syai'in ahsaynahu kitaba. Kalau sudah lancar, diulangi dari ayat pertama. Amma yatasaalun 'anil naba'il 'azim alladzi hum fihi mukhtalifun kalla saya'lamun thumma kalla saya'lamun alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna nawmakum subata wa ja'alna al-laila libasa wa ja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada wa ja'alna sirajan wahhaja wa
أنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا. Kalau sudah hafal, sudah lancar, lanjut ke ayat 30. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. Fadzuqu ya, panjangnya sama satu alif. Fadzuqu falan nazidakum illa azaba. Diulangi sampai lancar dan hafal ya. Fadzuqu falan nazidakum illa azaba. Lagi. Fadzuqu falan nazidakum illa azaba. Kalau sudah hafal, diulangi dari ayat pertama. Amma yatasaalun anin naba'il azim alladzi hum fihi mukhtalifun kalla saya'lamuna thumma kalla saya'lamun alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا
لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما ووساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا Sadaqallahul azim. Ya, jadi ayat 27 sampai 30 dihafalkan. Sama yang tadi tahsin surat An-Nisa ya. Surat Al-Insan bukan An-Nisa. Surat Al-Insan juz 29 tadi yang sudah saya contohkan, dipraktekkan, terus kemudian diuraikan tajwidnya yang sudah saya ajarkan ya. Saya kira cukup dihafalkan dan juga mengerjakan tugasnya nggih. Oh, cukup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.